Dzień dobry kochani, chciałabym Wam coś powiedzieć na temat moich filmików, mojej muzyki lub motywacji. Nie znaczy, że dam taką muzykę lub motywację, to już jest coś o mnie. Ja już mówiłam nieraz, jestem wdzięczna za wsparcie mojego kanału i że mnie wspieracie, ale z lewych kont piszecie, jakby na przykład ja byłam głupa. Takie bzdety, że to się nie mieści w głowie. Po co pisać takie bzdety, że ja jestem lub dumę mam? Nie mam dumy. Dumę sobie trzeba schować do kieszeni. Poza tym jestem wdzięczna Panu Bogu za to, co mam i za to, co mnie będzie czekało od Pana Boga, bo ja Mu wierzę i ufam. A chcesz mnie widzieć lub chciałaś mnie widzieć, żyję i będę żyła, bo jestem pod boską opieką. I niech Tobie Bóg błogosławi i da rozumu, bo po prostu z to, że piszę z lewego konta, to nie znaczy, że ja nie wiem, kto jesteś. A jeżeli masz pisać takie komentarze, to nie pisz. A jeżeli myślisz, że mi z tym zrobisz źle, nie zrobisz. Bo po prostu ja i moja osoba się znamy długo. Także tyle powiem. Nie pisać takie bzdury, bo to jest tylko muzyka lub motywacja. Tak samo inne ludzie dawają. Dlaczego to pisać, nie rozumiem. Pamiętajcie jedno, ludzie lub kochani, karma żyje. Czy są to pisanie, czy są to właśnie, nie wiem, wypowiedzenie. Karma istnieje, trzeba na to liczyć. Także spodziewajmy się później za to, dlaczego się nam to dzieje w życiu. Lepiej być dobrym człowiekiem lub robić dobro, jak być fałszywym lub udawać lub, nie wiem, być złym. Po prostu tak byłam wychowana. Ja jestem wdzięczna, że mnie wspieracie, że po prostu za wszystko, tylko nie trzeba tak po prostu pisać, bo to nie jest ta prawda, co myślisz. Także pozytywnej energii życzę i od Pana Boga błogosławieństwo i pozytywnej energii jeszcze raz. Niech Bóg błogosławi. Bye bye. See you next time.